keubiasaan lôn tuan dong, keucuali watée sakét. Ma malam nyoe nyum-nyum sang sehat mantong. Di hana lôn, nyoe lakée meu'ah adék, kon hana lôn peutimang, kon hana lôn boh yum daripada buet awak nyoe. Lôn lakée meu'ah, lôn lakée meu'ah, lakée meu'ah. Hana mungkin lôn duek ibu kakak droe ban bandum. Gurée-gurée lôn tuan di barô, Abiya di yup, kemudian Abah di yup, meunyoe lôn duek lôn takot itôn geulanteue. Pri dong lôn nyoe. Kai nyoe hana lôn duek. Di nyoe lakée meu'ah di hana pakai. Kalau kan lôn tok. Ma hawa-hawa lôn duek. Kira kiban dah peugét, ka bagi dia nasib. Hana cocok lôn tuan duek. Nyoe malam nyoe seubeutôi jih ibu bapak yok, tadi pagi jam 11 lôn tuan mantong di Aceh Selatan. Langsung dari selatan keunoe, kemudian trok keunoe bunoe poh 7 maghrib, kemudian poh 8 trok keunoe. Perjalanan yang jauh. Jiôh seubeutôi jih. Lelah taduek moto, walaupun taduek lelah. Cuman na lôn deungoe bunoe na geupeugah lé gurée tanyoe Abiya. Di dayah tanyoe na teungoh geupeugot peusawat terbang. Nah, lepas. Nah, tameudoa bak Allah Taala dak jeuet peusawat nyan beurampung. Amin. Meunyoe na peusawat nyan mudah biôh. Hana hék lé kamoe. Dak kamoe jak u Labu Haji tinggai ju. Kalon u yup. Doa-doa mantong bék rhot sigoe, geuh nyan. Ha, mudah-mudahan nyoe berhasil. Seulama lôn jak dakwah dari lôn tupat pat dayah ibu bapak, nyoe keu dayah nyoe nyang na peugot peusawat. Laén Abiya hana. Coba lah ya, mudah-mudahan nyoe beurampung, beujeuet keu buet, singoh sigoe-goe jeuet taék. Tapi jujur Abiya, ilôn mungkin gli lôn ék. Geuh nyan, kon peusawat Abiya mantong. Adak peusawat nyang o-o peusawat ilôn gli cit. Geuh nyan gli. Sebab meunyoe rhot hana tuho mumat. Geuh nyan. Mudah-mudahan nyoe berhasil, mudah-mudahan nanti pertama sekali orang yang menciptakan pesawat, yaitu ada yang di na di Aceh, nyoe keunoe di pesantren tanyoe di Gampông Puni. Insyaallah, mudah-mudahan. Dah lah ya. Nyoe kaya. Geuh nyoe ibu bapak, ya, malam nyoe mungkin lôn tuan bahas masalah maulid karena tanyoe lam dayah inoe. Meunoe. Setiap geutanyoe ureuëng tuha nyoe nyang ka geutitipkan oleh Allah anak, yaitu amanah berupa aneuk-aneuk bak geutanyoe. Rasa-rasa jih lam batin tanyoe kakak ban bandum geutanyoe abang berkeinginan untuk mendapatkan anak yang saleh dan yang salehah. Mandum tanyoe pingin lagée nyan. Ibu-ibu inoe na nyang hana pingin aneuk tanyoe saleh? Ha, mandum tanyoe ingin mendapatkan anak yang saleh dan yang salehah. Anak yang selalu mengingat jasa kedua orang tuanya. Anak yang selalu menjaga hubungannya dengan Allah dan sesama manusia. Itu yang kita inginkan. Apabila seorang orang tua itu mendapatkan anak yang saleh, luar biasa. Ketika mak ngon ayah meninggai dunia, menjadi pensiunan pahala dengan sebab amal anak yang kita tinggalkan ketika kita hidup di dunia ini. Itu harapan kita. Mandum setiap geutanyoe ureuëng tuha pingin mencapai anak yang saleh dan yang salehah. Tanyoe tameudoa bak Allah Taala, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ya Allah, neupeujeuet ya Allah keluarga kamoe, inong kamoe, lakoe kamoe, dan keturunan kamoe qurrata a'yun, penyejuk jiwa, penentram batin bagi kamoe. Waj'alna lil muttaqina imama. Jadikan kami suri tauladan bagi orang-orang yang takut kepada-Mu, ya Allah. Itu doa kita selalu. Nyan tameudoa bak Allah Taala. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi kamoe aneuk nyang saleh, neubi kamoe aneuk nyang salehah. Tapi sekian lama sudah kita berdoa, dubna le ka tameulakée, tapi aneuk tanyoe kakak ibu tak diberikan oleh Allah untuk menjadi anak yang saleh atau yang salehah. Kenapa? Nyoe pulang pike bak tanyoe maséng-maséng kakak malam nyoe abang. Ya, pulang pikir tanyoe maséng-maséng. Peu kheueh Allah hana geutem deungoe lé doa tanyoe? Peue Allah nyoe hana geutem teurimong lé doa tanyoe? Ataukah Allah nyoe hana sayang lé keu tanyoe? Kon nyan nyang peureulée tapike? Nyang peureulée taingat-ingat? Ya Allah, ka lheueh kumeudoa, ya Allah. Ka lheueh kujok aneuk bak dayah, ya Allah. Ulôn woe, lôn jak intat jih u dayah, watée trok lôn u rumoh, awai jih trok u rumoh, ya Allah. Keumudian lôn jak jok bak dayah, ya Allah, hana dimulang, hana dimeuapai, hana diék beuet. Lalée ngon HP. Kenapa, ya Allah? Apakah Allah nyoe hana geutem teurimong lé doa lôn, ya Allah? Padahai Tuhan berjanji kepada kita, "Ud'uni astajib lakum." Awak nyoe lakée bak lôn, lôn jok. Minta kepadaku, kuberikan. Nyoe biôh ilée masalah doa. Enteuk bék teugambar nyoe, bék enteuk kan lagée nyoe kakak ibu, suudzan kita kepada Tuhan. Watée tadeungoe ayat nyoe, "Ud'uni astajib lakum." Awak nyoe lakée bak lôn, lôn jok. Berarti peue talakée geujok? Han cit. Nyang talakée nyang geujok nyan sesuai ngon posisi tanyoe. Lagée nyan, itanyoe itam. Talakée, "Wan, aku malam nyoe beuputéh lôn, malam nyoe beuputéh lôn, malam nyoe beuputéh lôn, malam nyoe beuputéh lôn," deungoe. Ai tem. Pakon hana geujok putéh lé Allah Taala? Hana. Cit ka itam. Ya nyan. Jadi mana lagée nyoe? Sesuatu yang kita minta sesuai keadaan tanyoe. Lagée nyan. Nyoe umpama jih kon adék, itanyoe umpama jih kon, tajak beuet na, tamulang tan, taék beuet tan, tajak lam pesantren, tameudoa, "Allah nanggung malem lom, malem lom, malem lom, malem lom, malem lom, malem lom, beulagée gurée jih beumalem keu lôn ya Allah." Hai tem. Nyan hai tem lagée nyan. Kiban cit, tanyoe doa tanyoe diberikan oleh Allah melalui sebab dan musabab. Usaha. Di samping itu kita berdoa. Ya Allah, ya Tuhanku, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn. Buet pangke teuôt, ék mudah. Hai tem. Beuna keu inong keu lôn, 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 takheun. Tameuturi ngon aneuk inong tan, ék na. Iji hana usaha ju. Nyan, mengandalkan doa saja tanpa usaha, lara. Usaha tanpa doa qalilul barkah, sedikit keberkahannya. Meunyoe usaha mantong, hana doa, hasil usaha kita itu sedikit keberkahannya, bahkan boleh jadi tak ada keberkahannya. Kalau doa mantong, hana usaha, apa berarti watée nyan kakak ibu droe ban bandum, lara kosong, lakée tamong syeuruga, seumayang han tatem, han tateumé. Maka kon ngon seumayang tamong syeuruga teungku, beutôi. Tamong syeuruga ngon redha Allah. Redha Allah, bila kita ingin dapat redha Allah, musti taat kita kepada, cara taat tanyoe bak Allah nyang keu tatem seumayang. Mana geupeugah-peugah lé gurée tanyoe teungku, meunyoe tamong syeuruga nyan kadang meunyoe Allah keuneuk geupeutamong teungku kan, dak hana seumayang, tapi meunyoe keuneuk geupeutamong Allah dalam syeuruga, tetap bisa geupeutamong. Beutôi, Allah mampu geupeutamong ureuëng hana seumayang lam syeuruga, tapi hana geupeutamong. Hana peulumpo. Allah mampu, tapi han. Dah ya? Makanya doa nyoe tameulakée sesuai keadaan tanyoe. Tahu geujok. Usaha sarangan. Lagée nyan. Begini juga kita berdoa untuk mencapai aneuk yang saleh. Usaha. Bagaimana cara usahanya, Teungku? Ada beberapa tips untuk kita berusaha mencapai anak yang saleh. Kemudian lheueh nyan ibu bapak tuan ban bandum, yaitu lheueh nyan baru diiringi kita itu dengan berdoa meminta anak yang saleh dan yang salehah. Aneuk nyang salehah peureulée tanyoe kakak. Aneuk nyang salehah kita butuhkan. Mungkin di dunia nyoe hana peureulée tanyoe aneuk nyang saleh. Kureueng peureulée tanyoe. Aneuk nyang saleh jih kadang jih kalon aneuk nyang saleh meulapoh-lapoh, meujapong kupiah siôn, kemudian bajée meulaptai jak udang hana itu'oh, iburuek peudeh teungeut inan. Peubuet. Tapi ingat, ada suatu ketika dan satu masa yang tidak ada bantuan lain di masa dan tempat itu nantinya selain daripada bantuan aneuk nyang saleh dan aneuk nyang salehah. Nah, masa-masa. Tuh, pertama, nyoe keu contoh, ketika kita sakaratul maut. Usaha tanyoe putôh, bang. Mungkin meunyoe tanyoe hana rukok i donya nyoe, bang, jitamutang bak keudè. Hana ibantu lé aneuk jitamutang bak keudè. Hai jok lé bak keudè nyoe tajak keudè laén. Hai jok keudè laén, tajak keudè laén. Hai jok keudè laén, tajak keudè laén. Hai jok keudè laén, keudè laén. Oh, hana ijok lé mutang lam gampông, minah gampông, mutang bak gampông. Nyang rukok dah teumeupi. Nyang deuk tanyoe han. Tapi ketika sakaratul maut, kakak abang lôn tuan ban bandum, siapa yang bisa kita harapkan? Soe nyang tem tulông tanyoe? Soe nyang tem kumiet tanyoe? Soe nyang tem sah bak geulinyueng tanyoe? La ilaha illallah. Bukankah ini harapan setiap orang tua? Di kamoe adék ureuëng chik nyoe hana le harapan kamoe bak awak nyoe, yaitu peue? Watée kamoe keuneuk maté, na ureuëng sah bak geulinyueng kamoe, la ilaha illallah, bisa menjadi imam ketika kami kembali kepada Allah. Nan mantong, hana leubeh, tak kami tuntut harta dari kalian, walaupun kami mati-matian mencari harta dulu untuk membesarkan kalian. Hana kamoe lakée péng bak awak nyoe, walaupun kamoe tôb malée dilée, kamoe lakée péng bak gob demi kesuksesan kalian. Yang kami harapkan itu saja, tak lebih. Tem awak nyoe kumiet kamoe watée keuneuk sakét, keuneuk maté, padit uroe teuk keuneuk maté, tem awak nyoe kumiet ka jeuet. Hana kamoe lakée bala. Nyang dilée pernah kamoe peubuet bak awak nyoe. Dari uroe phon kamoe peulahé awak nyoe, kamoe jaga, kamoe usek sampai awak nyoe meukawen. Hana kamoe harap nyan. Yang kami harapkan apa? Ketika kami sakit, ada yang menjenguk dan menengok kami dan yang mendoakan kami. Ketika kamoe maté, na ureuëng nyang doa kamoe, nyan keuh awak-awak nyoe. Itu kakak ibu tuan. Kon nyan harapan tanyoe kakak ibu? Kon. Nyang keuh nyoe harapan kamoe, hana leubeh. Maka persiapkanlah diri kalian. Hanya ibu-ibu ilée, nyoe kakak tuan ban bandum. Nyoe. Watée sakaratul maut, soe nyang tem bantu tanyoe, soe tem tulông. Nyang keuh aneuk nyang saleh dan nyang salehah. Nyang teuingat keu jasa ureuëng chik, "Ya Allah, ya Tuhanku. Nyoe lôn duek bak binéh mak lôn nyoe, ya Allah, lôn duek bak binéh ayah lôn hana sipadan ngon peue nyang ka geupeubuet lé ureuëng nyoe ateueh lôn. Ayah lôn anco tapak gaki, anco tapak jaroe, geuwot sumen demi geujak jok lôn bak beuet. Mak lôn hana geupeuduli tueng tupah lam blang gob demi keu beulanja lôn jak beuet. Uroe nyoe ka trok masa, ya Allah, lôn tukang jaga mak ngon ayah lôn." Ak nyoe keuh nyoe aneuk nyang senantiasa mengingat jasa kedua orang tuanya. Sabab tanyoe maté nyoe ibu bapak hana mandum bagah. Hana mandum bagah maté. Na nyang treb. Na nyang lhée uroe barô maté. Lheueh sakét-sakét, barô maté lhée uroe. Na nyang modern sakét meubuleuen, mé di rumoh sakét meurasa, kemudian oper Zainal Abidin, Zainal Abidin, wow, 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 meurasa, meurasa Zainal Abidin. Adanya nyang paléng rayeuk ilée nyang teukalon. Kemudian bak puskesmas cok ubat, antri ubat. Siapa yang mau ini nanti kalau bukan anak yang mengingat jasa kedua orang tuanya? Tapi ci takalon jinoe kakak ibu, betapa banyak anak-anak kita yang taharap lakée bantu, tapi kecewa yang menanti kita. Tanyoe aja. Makanya kakak ibu teman mandum nyoe. Peureulée tanyoe nyang saleh hanya keu watée nyoe. Watée sakaratul maut. Sakaratul maut nyan ujian terbesar nyan kakak. Hana lé ujian nyang paléng rayeuk terhadap manusia kecuali sakaratul maut. Itu ujian terbesar. Bila kita tak lewat dalam melulusi ujian tersebut, maka tanyoe ibu bapak pilihan dua, surga, neraka. Kalau han selamat tanyoe berarti tidak selamat. Kalau selamat alhamdulillah, kalau hana kakak hana selamat. Nyoe ujian terbesar. Tutong rumoh hana padit. Gadôh honda hana padit ujian. Yang paling besar ujian ketika sakaratul maut. Pakon? Karena inan kakak taruhannya adalah iman. Bukon peue laén. Inan iman. Kalau kita tak sanggup mempertahankan iman ketika itu, amal ibadah akan kita tinggalkan di dunia yang fana. Nyoe hana meucéh ibu-ibu, lôn nasi malam nyoe. Hana meucéh nyang kon teungku, dak teungku pih lagèe nyan. Bèk tapike tanyoe ka meuija kong, ka lagèe nyoe, ka meuridak, kemudian kupiah lagèe nyoe, wirid sabé na, kemudian seumayang hantom tinggai. Apakah sudah pasti mati dalam keadaan iman ketika sakaratul maut? Belum tentu. Tameulakèe beu lagèe nyan. Tapi nyang gohlom teuntèe, ingat kita sejarah Syekh Bersisa? Seorang ulama besar, muridnya 600 orang bisa po lam awan, gurunya para wali Allah, tapi mati dalam keadaan kafir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menangis asoe langèt, imoe asoe bumoe, tapi Allah menegur mereka ketika itu. Nyan lagèe nyoe, bang. Maka itu nyoe hana peue membanggakan diri ketika mantong udép lam donya nyoe. Udép lam donya siat. 60 thôn, 70 thôn. Nan sagai. Hana leubeh. Nyoe tanyoe nyang jinoe ka na 40 thôn. Sang-sang kon baroe ubit tanyoe. Ai, ka putéh teutodong bak kaca. Ka putéh u. Ajan ka teubiet. Ya? Sang-sang ban. Hana nyum. 60 tahun, 40 tahun, 50, hana nyum waktu itu berlalu. Tak ada, hana terasa. Nyoe keuh lagèe nyoe tanyoe, bang. Tapi ketika sampai ke alam barzakh itu pintu daripada pintu akhirat yang tak akan pernah kita kembali ke dunia yang fana ini, akan kita lanjutkan perjalanan sampai ke akhirat nanti selama-lamanya, kakak ibu dan tuan bandum. Tak dibatasi oleh waktu tanyoe bak watèe nyan. Nyoe inoe tanyoe peureulèe keu seulamat. Ya, nah? Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, ya, banmandum bandum. Peureulèe tanyoe nyang saleh nyang keu sakaratul maut, nah. Teukeudi tanyoe maté hana meuiman watèe nyan, majelis taklim nyang tajak, seumayang nyang tapeubuet, kemudian lheueh nyan, seudeukah nyang tajok, wirid nyang tapeubuet, akan tinggal di dunia ini. Tinggal di dunia ini. Sebab kan su'ul khatimah itu kan ada dua. Yang pertama, su'ul khatimah nyoe ibu bapak, jelek akhir hayat kita itu, yaitu mantong na iman. Yang kedua, memang hana lé iman. Toh teungku nyang mantong na iman, ketika tanyoe sakaratul maut, mantong teuingat tanyoe keu peukara duniawiyah. Ngon teungku meunyoe maté, ya Allah, pakri keu aneuk lôn mantong ubit-ubit dak, ya Allah. Inong lôn mantong keu meukawen. Maté. Teungoh teuingat-ingat keu peukara duniawiyah. Nyan maté juga digolong dengan su'ul khatimah. Tapi mantong na iman. Yang kedua, nyoe nyang brat. Ini su'ul khatimah yang luar biasa. Talakée bak Allah bék na. Kita tinggalkan iman di dunia ini. Tuh, ketika ingin mati, ragu kita dengan kekuasaan Allah. Ragu kita dengan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ragu kita dengan kebenaran Al-Quran dan hadis Nabi. Bak watée nyan ibu bapak, tanyoe mati dalam keadaan tak membawa iman adanya. Syaitan inoe keuh mencari kesempatan dalam kesempitan untuk dipeumurtad tanyoe sidroe umat Nabi Muhammad nyan. Tanyoe beuingat-ingat, inoe peureulée tanyoe aneuk, nyang tem baca Yasin bak binéh tanyoe, nyang tem baca surah Ar-Rahman bak binéh tanyoe, tem baca surah Ar-Ra'du bak binéh tanyoe. Nyang syaitan hana jiteumé daya tanyoe watée nyan. Kamoe inoe teungku kon, hana peureulée kamoe nyang saleh, kamoe inoe ramé teungku. Kalau kamoe keuneuk maté na teungku tukang kumiet kamoe, lakée meu'ah kakak, nyoe jujur malam nyoe, lakée meu'ah bak teungku-teungku, buka rahsia tanyoe. Peue hana buet laén kamoe teungku jak kumiet-kumiet awak nyoe maté? Nyan lakée meu'ah. Seutia kamoe teungku lam gampông nyoe, ék kamoe kumiet awak nyoe keuneuk maté, ék lhée goe baca Yasin. Meunyoe lhée goe lé kamoe baca hana maté, woe kamoe. Soe keuh meukumiet nyan? Walaupun syedara tanyoe. Oh, ya rumoh siat, abu kon peulaén dong ku kon maklum kadak ngon nadek, nyak inong ku. Gét, jak woe juga hilée. Nyan teungku dai manoe-manoe jih, manoe slow nong ah. Oh, tunggu seumayang. Jih ka sabar-sabar napa? Trok tanyoe keunan takalon. Deungoe lagée nyan dari itu. Inang kita latih teungku jih keunan nyan. Meusigoe baca Yasin sang habéh. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. Tak indak irama itu, ku irama teungoh malam. Sampai wa ilaihi turja'un. Jinguk lé teungku yub. Mantong. Mak gohlom je. Nak tiga tu. Yasin. Nanti juga nanya yang kedua sang keumah. Mustaqim, sampai wa ilaihi turja'un. Go. Mantap. Cik, cik keumah yo. Tiga tu. Habis tiga tu, anak mati. Ulang lom, ani. Oi, juan aneuk-aneuk pat, nyang aneuk-aneuk tu. Nyoe ku laén, laén. Ha, inoe duek tu. Kah duek bak ulée, kah duek bak teungoh, kah duek bak gaki. Nyoe ka meukarat dak. Nyoe hana treb lé, bak adat, walaupun awai tanyoe, tapi rasa lôn hana awai tanyoe, cit awai keu nyan. Phon kah baca, bèk tiga baca. Phon kah baca, habéh kah sambung ikah, habéh kah sambung ikah, habéh kah ulang ikah, habéh kah ulang ikah, habéh kah ulang ikah. Habéh kah ulang ikah, habéh kah ulang ikah, habéh kah ulang ikah. Nyoe bèk ka peudiyeu-diyeu lé nyoe, bèk reunggang bacaan Yasin. Nyoe syaitan dipeudaya mak tanyoe, nyoe beuingat, beuingat keu mak kah. Nyoe habéh kah ka ulang ikah, habéh kah ka ulang ikah, habéh kah ka ulang ikah. Sampai pajan teungku, sampai habéh. Kalau kon aneuk nyang saleh duek inan. Ha. Kamoe teungku lé kamoe kheun nyan, kamoe duek inan. Ha, kamoe teubiet, kuat piep rukok dak. Le piep rukok na tamong lam. Ande. Etno seutia kamoe teungku lam gampông. Wajar. Wajar. Pakon? Pakon wajar? Nyang keu wajar. Laén peue pakon? Meunyoe kamoe kumiet awak nyoe trok lé uroe, trok rumoh. Ya intat kanot keunan, awak nyoe peubuet. Kon nyoe buet. Sebab kamoe na kewajiban kamoe maséng-maséng. Berbahagialah suami kalian tu teungku-teungku. Nyang pih meunyoe teuingat keu awak nyoe. Amé jih kadang-kadang tanyoe teungku kan inong tanyoe keuneuk maté ya. Mo cit. Tapi mo hana mangat. Mo. Até jra tanyoe udép ngon jih. Ada hati. Pakon keutelak that ya Allah, pakon keutelak that. Namanya. Nyoe, dak jih ibu-ibu ya. Cobalah cari keridhaan suami kalian supaya selamat kalian nanti. Dah. Inan tanyoe peureulèe aneuk nyang saleh. Peureulèe tanyoe aneuk nyang saleh dan nyang salehah. Jadi kali untuk tausaha mencapai aneuk nyang saleh nyan kiban teungku, ada beberapa cara. Yang pertama, iji aneuk nyang saleh kon mudah sebalik kita membalik telapak tangan, tidak. Aneuk nyang saleh nyoe barang berharga. Yang barang berharga itu akan kita dapatkan apabila ada perjuangan. Meunyoe hana han. Yang pertama, cara untuk mencapai aneuk nyang saleh nyoe toh teungku, yang pertama kakak, nyoe terpundak cara nyoe kepada ibu-ibu, kakak-kakak lôn tuan ban bandum yang sedang mengandung. Aneuk nyoe lakèe meu'ah, ibu bapak lakèe meu'ah, vulgar lôn peugah haba biu. Aneuk nyang teungoh takandong umu 4 buleuen 10 uroe, ketika itu Allah tiupkan roh kepada anak kita. Aneuk tanyoe watèe nyan jimeudeungoe ngon pendengaran oleh ibunya, dia melihat dengan penglihatan ibunya, dia ketika merasa dengan perasaan ibunya. Di sinilah seorang ibu mesti menjaga telinga, mata, dan perasaan juga auratnya. Nyoe meunyoe tanyoe ingin mencapai aneuk nyang saleh. Dan inoe kebanyakan sidroe mak nyang gagal. Hana meuteumé. Lagèe nyan. Sebab kan, 4 buleuen 10 uroe umu janin tanyoe nyan, aneuk tanyoe nyoe jimeudeungoe teungku, baru ditiupkan roh oleh Allah. Oh teungku, berarti meunyoe gohlom 4 buleuen 10 uroe hana udép aneuk tanyoe, udép cit. Ngon peue udép teungku? Ada dua pendapat. Yang pertama peugah, udép aneuk tanyoe ibu bapak dengan roh ibundanya. Itu pendapat yang paling lemah. Pendapat yang kedua mengatakan, aneuk tanyoe udép dengan dua roh, yaitu roh haiwaniah ngon roh an-nabas, roh binatang ngon roh tumbuh-tumbuhan. Dari mulai uroe phon aneuk tanyoe setitik air menjadi setitik darah, setitik darah menjadi segumpal daging, segumpal daging mulai berbentuk. Itu perubahan terjadi dengan sebab adanya roh haiwaniah. Itimoh juga ju jaroe, itimoh, itimoh geulinyueng, itimoh nyoe, itimoh jih, itimoh nyoe, bak timoh bulée mata, itimoh ôk, nyan ngon peue Teungku? Nyan ngon roh an-nabas, ngon roh tumbuh-tumbuhan. Ha, berobat setitik je setitik nyoe, kemudian teugumpal nyan ngon peue? Ngon roh haiwaniah, roh keubinatangan. Roh binatang, roh hewan. Maka tanyoe watée udeb lam donya nyoe bang, watée lahé dari mak tanyoe keunoe ka rayeuk tanyoe, sifeuet binatang nyan na tamé sajan tanyoe. Pakon sudah lebih dulu roh kebinatangan itu menguasai jasad kita ini. Maka kan sifeuet binatang na tamé. Maka nyoe geukheun lam kitab, peue nan jih nyan, Sirajut Talibin cara daripada Minhajul Abidin, ya. Na sifeuet bak tanyoe dua boh ibu bapak, sifeuet sabu'iyah, sifeuet bahimah. Sabu'iyah nyoe peue? Sifeuet binatang buas. Bahimah nyoe binatang biasa. Kalau bahasa tanyoe, sifeuet sabu'iyah nyoe sifeuet bui. Sifeuet bahimah, sifeuet asèe. Maka bak tanyoe na sifeuet asèe, na sifeuet bui. Kon awak nyoe lôn asie. Sama tanyoe. Hana peue beungéh, meunyoe neukeuneuk beungéh, berarti tanyoe kon manusia. Maka Isa geupeugah meunoe, "Barang siapa yang mendahulukan akalnya, membelakangi hawa nafsunya, maka dia itu lebih mulia dibandingkan malaikat Allah. Barang siapa yang mendahulukan hawa nafsunya, membelakangi akalnya, maka dia lebih hina dibandingkan binatang." Yang dimaksud inoe binatang toh, kon iték, kon keubeue, kon leumo. Tapi yang dimaksud lebih hina dibandingkan binatang inoe, maksud binatang bui ngon asèe. Ya nyan. Nyoe lôn peugah nyoe kon untuk awak nyoe mantong, sama lôn lagèe nyan cit. Pakon tanyoe leubeh hina daripada bui ngon asèe Teungku? Karena teugeunyoe, meunyoe bak asèe nyang na sifeuet asèe, hana sifeuet bui. Meunyoe bak bui nyang na sifeuet bui, hana sifeuet asèe. Bak tanyoe bandua na. Makon leubeh tanyoe ngon awak nyan. Lagèe nyan. Nyang toh sifeuet bui Teungku, sifeuet bui nyan loba dan tamak. Rakus. Lagèe nyan. Igob ibloe tanoh ngon péng. Itanyoe keuneuk luwah tanoh hana péng, tapeuseuk pageue. Nyan teungoh tapeuteubiet sifeuet bui. Lagèe nyan. Makajih meunyoe na tetangga-tetangga peuseuk-peuseuk pageue singoh, bèk beungèh. Kalon na tincu pun hana. Busuk dadak umat, ya Allah, Tuhanku, kabar tincu itu. Lagèe nyan. Kon na biasa lagèe nyan, kon na? Meu'en pula jin, ni, oh, jin neurop na inoe. Jin neurop kan? Awak nyan na cara droe untuk peuseuk pageue. Kiban? Ipula jin neurop singhet blah tagok i leubeh. Nyoe inoe batas. Iglong lagèe nyoe, idong jin neurop lagèe nyoe. Ka idép jin neurop nyan, iglong bak ujong nyan. Ka ijak siteungoh meter. Boh peue takarat tanoh. Cit tanoh nyang tukang ceukak tanyoe. Nah, ya. Makajih singoh meunyoe teukeudi na ureueng peuseuk-peuseuk pageue. Tincu dak ka sagoe nyan, no? Geunyan dong. Kemudian sifeuet bui khianat. Khianat. Keumbali ilèe inoe na bui. Lam kota na bui. Bui kota, eh? Kamoe deh le bui. Mak lam gampông, tu ngon gunong. Le bui. Cit le bui. Man le ureueng ngon bui. Man nyang ramé that ureueng lagèe bui. Lôn sama jih. Nyoe kon lôn peugah keu awak laén, lôn peugah keu lôn. Nggak bèk beungèh awak laén. Sebab nyang beungèh tu merasa bahwa awak nyan. Hantom awak laén pun dah peugah. Dah. Kemudian sifeuet bui khianat. Tapula tewan, turi tewan. Tapula tewan, gohlom gèt tapot, gohlom jeuet pot, mantong putéh-putéh, mirah biôk, meunyoe itamong bui, igilo mandum, ci kalon. Itubuk sagoe nyoe hana jih, itubuk sagoe jih, itubuk, itanyoe ban taduek watèe beungoh tajak u lampôh teuh hadé tanyoe inan. Abéh lagèe nyan. Lagèe nyan. Ilôn pernah lôn rasa lagèe nyan, inan kupeuteupeue bui lagèe nyan. Lôn pernah lôn pula Taiwan ngon abang 6.000 boh uhu. 6.000. Beh péng padum ploh juta, ada nyan 20 juta beh péng. Itubôk lé bui. Lôn peubloe, teuma péng 54.000. 20 habéh. 54 tinggai. Buet soe? Bui. Ipajoh han ditubôk-tubôk ngon tapak ai. Tabolong-bolong, maka ureueng nyang khianat nyan teungoh ipeuteubiet sifeuet bui. Broh tacok tatiek lam peugot, nyan kai peugot lé got, jangan buang sampah sembarangan, bèk boh sampah inoe itanyoe tangan taboh lagu tubuh. Nyan teungoh ipeuteubiet nyan. Bui. Maka ibu sadar dong tanyoe. Kemudian bui. Nyan keu lagèe nyan. Nah ya, kalau sifeuet asèe peue teungku, sifeuet asèe nyan kakak ibu bapak sombong. Merasa diri lebih baik daripada orang lain. Nyan sifeuet asèe. Ci kalon asèe jak bak jalan kon oi cilek lidah i. Sang-sang kon jih donya na lidah. Padahai leumo beu peue lidah. Na tom ipeulaku lé leumo lagèe asèe. Nah. Meunyoe teukeudi na leumo watèe ijak lagèe asèe lidah ipeuteubiet, ka sakét leumo na nyawa. Nyan. Maka ureueng nyang sombong, orang yang merasa, nyoe kon untuk ureueng laén tu tanyoe, bang. Kon untuk lôn gob laén nyoe. Apabila kita merasa diri kita lebih baik daripada orang lain, merasa diri kita lebih mampu dibandingkan orang lain, merasa diri kita lebih cantik dibandingkan orang lain, merasa diri kita lebih manis dibandingkan orang lain, merasa diri kita lebih mapan, lebih alim, lebih suci daripada orang lain, itu bertanda sifat keanjingan kita sudah mulai keluar. Nyai ji. Makanya bu ingat-ingat. Kita jangan membuka aib kita sendiri. Najak meuseujid kah? Najak jamaah kah? Hana kajak u meunasah? Lôn na cocok lôn ngon teungku ngon peulaén nyoe jih, himong meunasah seumayang lôn tu. Nyan lagèe peuteubiet nyan. Meurasa droe nyoe leubeh alim, gob laén tapeubeuah mandum. Nyan. Kemudian yang kedua, sifeuet asèe bagah beungèh. Imeudroh teuga. Maka meunyoe na lakoe nyan rayeuk-rayeuk su di rumoh. Lakèe meu'ah, bang. Meunyoe na inong tanyoe, inong tanyoe nyang leubeh rayeuk su inong dibandingkan tanyoe, berarti teungoh ipeuteubiet. Ada inong. Nyan nyi. Maka tanyoe meunyoe inong rayeuk su di rumoh, tanyoe teubiet. Meunyoe ka ipeuteubiet asèe jih, bèk tapeuteubiet asèe tanyoe. Nyan leubeh pas. Nyan lagi. Makanya ibu-ibu ingat, bapak-bapak. Nyan kon lôn peugah keu awak nyoe mantong, lôn nasi ulang-ulang lom. Mak kah, nek kah, yah kah, mak kah, nek kah, yah kah. Hanya mana lagi nyan kan laju bina. Tinggal kalau lidah kan mulai panyang bukan lom. Ini ada haji. Maka sifeuet nyoe ibu bapak dan bandum. Sifeuet merasa lebih baik itu sifat anjing. Merasa lebih berani itu sifat anjing. Tapi na sifeuet nyang paleng gèt bak asèe, toh kesetiaannya yang luar biasa. Nah, geuh nyan. Kira jih kon. Na cit tanyoe kadang-kadang payah taseutôt asèe. Nyang keu bak seutia. Tapi bèk seutia lagèe asèe. Seutia tanyoe lagèe manusia. Seutia asèe nyoe kakak, dia akan setia dan menjaga setiap orang yang memberi daging kepadanya. Hana iteupeue nyan pancuri, hana iteupeue nyan peurampok, hana iteupeue nyan soe, hana iteupeue jih, soe mantong nyang tem jok keu jih, jih akan seutia keupadanya. Nyan seutia bak asèe. Geutanyoe lagèe nyan cit, bang. Bèk sampai nyang tem tulông tanyoe, nyang tem jok tanyoe, nyang tem ngok-ngok tanyoe, nyan seutia tanyoe keudah. Sementara mak ngon ayah tanyoe tapeutuwoe, padit ramé tanyoe jinoe, bang. Besar atasan dibandingkan dengan orang tua kita. Meuyum that atasan tanyoe dibandingkan dengan mak ngon ayah tanyoe. Tanpa kita sadari, kita tahu kepada atasan, atasan tahu kepada kita, tak lebih daripada perjuangan orang tua ketika dia melahirkan kita. Nyoe tapeugah haba ngon pimpinan, "Oh, siap, Pak, gèt, Pak, jeuet, Pak, oh, aku jat, Pak." Pak punoh-punoh. Igaji tanyoe 4 juta 500 siuroe sibuleuen. 5 juta sibuleuen. Mak tanyoe darah nyawöng bak geupeulahé tanyoe ngon gaséh sayang geupeurayeuk tanyoe. Ya, cok ubat siat, nak rumah sakit, rumah sakit Zainal Abidin, alamak, anak kuteumé jinoe ma. Ibu dak ma. Tapi atasan tanyoe. Ka bloe kupi tak? Gét, Pak. Ka pakai pek tak? Jeuet, Pak. Kan? Mubalek. Seolah-olah pekerjaan yang diberikan ketika dia, kalau waktu lebih mulia dan lebih bermanfaat dibandingkan dengan apa yang telah orang tua kita berikan kepada kita. Tidak. Kan lagèe nyan. Nyoe bang, tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ibu-ibu, lagèe nyan cit. Nyoe ngon gob gèt-gèt tamarit, ngon lakoe brôk. Meunyoe di luwa tajak majlis taklim, takalon pakaian, takalon pakaian cit asoe syeuruga. Trok u rumoh, nuraka beurôi pajoh jih. Keunong jilbab keunoe, kemudian palit keunoe, urok pakai kaos, sarung, jarok. Até jak rumoh khanuri. Woe rumoh buka. Lakoe teulat woe biuk, lagèe babah baneng. Yo. Hati-hati kalian. Kita juga demikian. Nyang seubeutôi Nabi geujok contoh katanya lagèe nyoe. Nabi itu sabar, sabar menghadapi sikap pasangannya, juga Nabi sabar dalam menghadapi sikap daripada umatnya. Nabi, makanya ibu-ibu beugèt-gèt, narik ngon lakoe beugèt-gèt. Abang-abang lagèe nyan cit tigo gok, cobalah. Cobalah berbicara dengan istri itu seromantis dulu yang pernah kita kenal. Nyang ban-ban roh nyan kon gèt-gèt tamarit. Cit kalon awai-awai. Kira jih kakak ibu inoe keu tateupeue, romantis nyan kakak sebelum dia mendapatkan kita. Ketika mereka mendapatkan kita dan tanyoe tateumé awak nyan, romantis itu tak ada lagi. Oh nyan, oh, yo gohlom kawin tanyoe, dah makan dek. Dah mandi, dah maem, ikeu dah memom. Haji no pané ngi kemudian nak tanyoe. Bu keu tanyoe. Kalau kujak cit bang, bu kamu nilai. Ada jak. Dia lagèe nyan, cobalah berkata-kata mudah lah biu, kamu tu beusulu lah bacut. Bèk bagah beungèh. Itu sifat anjing itu. Nah ya, jadi kita lebih dulu dikuasai oleh sifat anjing. Sifat binatang. Makanya berhati-hati kakak ibu tuan bandum. Dah ya, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Tuh, yaitu ureueng inong ketika mengandung, apabila kita berharap anak kita menjadi anak yang soleh dan yang solehah, jaga dia di semenjak dini. Pajan? Ketika usia 4 bulan 10 hari mantong dalam kandungan, jaga beugèt. Dak jeuet. Wirid Yasin beutajak, majelis taklim takarat jak, kemudian pat na pengajian beuhadir tanyoe. Pakon? Ketika acara keagamaan kita selalu hadir, dia masih dalam kandungan, bak watèe nyan ibu kakak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah, EQ aneuk tanyoe watèe lahé singoh akan kuat di bidang agama. Teungoh meungandong main TikTok. Nyan tapeusalah keu aneuk jih main TikTok watèe ka rayeuk. Eh, kakak, tanyoe aneuk ureueng Aceh. Ulama itu di Aceh, Seuramoe Meukah. Janganlah nampak kalian buka aurat itu di TikTok. Oh, awak nyoe cek sikan. Dan teungoh mengandung. Itu sama artinya kita sedang mengajarkan anak kita. Cobalah. Oh, lôn main TikTok, kiban teungku lôn hobi main TikTok, lahé nyan teungoh main lom. Ngon teungoh mengandung tôp ilèe. Meunyoe tanyoe ingin aneuk nyang saleh dan nyang salehah, teungoh tapeurunoe. Dah ya. Kemudian yang kedua, terpundak, yaitu cara untuk mencapaikan anak yang saleh, mendapatkan anak yang saleh nyoe, nyoe bak tanyoe, Bapak. Kita dilarang keras, jangan dak jeuet bèk an barang yang hareuem, yang syubhat, bèk tajok bak inong nyang teungoh mengandung. Pakon? Ketika inong teungoh mengandung, kita suplai mereka dengan barang yang haram, aneuk tanyoe beuna até di bidang agama. Hék teungku seumeubeuet hana item jeuet-jeuet. Dan intat bak dayah na, tapi hana item jeuet. Pakon? Beuna até aneuk tanyoe di bidang agama. Kalau kita suplai mereka dengan barang yang haram. Maka meunyoe na meunang meu-M slot, pajoh keudroe, bék puwoe. Meunyoe na kadang sisi iték, kadang malam-malam pemilu atau malam-malam nyan, bék puwoe u rumoh, pajoh ju keudroe tanyoe, bék puwoe. Ya nyan. Usahakan jaga. Nyoe niet watée ju. Lôn teungoh kujaga aneuk lôn beujeuet keu aneuk nyang saleh, walaupun lôn hana saleh. Bék puwoe. Dan ibu-ibu lagée nyan cit. Tajak bloe campli bak keudè. Tanyoe tukang timang. Tapeugah siôn, tapeuleubeh biôk, nyang leubeh biôk nyan hareuem tapajoh. Nyoe ramé tanyoe kakak lagée nyan. Tanyoe nyang timang, teugon-teugon céng dua ke. Bawang lagée nyan cit. Siôn kadang enteuk kon taboh lhée neuk, lhée neuk na nyang leubeh biôk. Jeuet tacok lagée nyan kheun bak ureuëng po ilée, "Kak, ka lheueh kupiléh, Kak, nyang lhée neuk siôn hana, Kak." Habéh bawang ka teupuliek ngon kulét, iba kupeulaku ka kalon keu leubeh biôk kiban, Kak. Beuleubeh péng, jok leubeh péng. Kalau ipeugah, "Oh, hana peue-peue, jok ju." Jeuet. Lagée nyan. Nah, ya. Maka nyoe ka ibu bunda mandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, jaga makanan ketika kita sedang mengandung. Usahakan, jangankan yang haram, yang syubhat dak jeuet, bék tapajoh. Pakon? Beuna até aneuk tanyoe singoh watée lahé di bidang, itanyoe singoh meubeungéh teuh keu teungku. Ka 6 thon aneuk lôn bak dayah ka hanjeuet tapeuet. Kon masalah teungku hanjeuet geupeurunoe, hana geupeurunoe. Teungku bak geupeurunoe aneuk tanyoe ka geutén ija krueng teungku. Lagée dah kompor. Tapi aneuk tanyoe han item jeuet. Kenapa? Karena pernah kita suplai mereka dengan barang yang haram. Tanyoe ingin aneuk tanyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh, ingin dia tahu kepada Allah, tahu kepada Rasulnya, dan mengerti hukum-hukum yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka dak jeuet bék jok barang nyang hareuem. Apalagi aneuk tanyoe nyang na di dayah inoe. Nyoe aneuk tanyoe na kadang di dayah inoe. Jangan kalian kirim belanja uang yang haram. Meunyoe awak nyoe jok kamoe barang nyang hareuem, kakak abang, lôk mata kamoe meujaga, meukuboh ié babah bak kamoe meuapai, han item tamong iéleumé Allah nyang dalam baten kamoe. Pakon? Karena dihalangi oleh sesuatu yang haram dalam diri kami yang kalian berikan dari kampung halaman. Usahakan beuglé. Bék na péng calék, bék bak aneuk jak intat. Bang, mak, na ijok lé cik kah meunoleh utung, nyoe cok ijah. Bék. Ka tacok kiban teungku pajoh keudroe. Ente tanyoe tiga ini. Nah, kan? Cobalah. I kamoe inoe kamoe mulang, kamoe inoe kamoe meuapai. Kon buet mangat cit meuapai, ilôn na gob peugah lagée nyoe ka, ayo. Lagée nyoe, ilôn sakét cit até lôn deungoe. Bak dayah mangat udeb eumpeuen teukoh, hai keu ni. Kon lagée leumo kamoe beulaku ah. Eumpeuen teukoh habéh beulanja ikirém, kemudian lé nyan keureuja buet-buet. Ujoe duek awak nyoe lam dayah meusiton, wah. Kon mangat kamoe lam dayah. Mulang teungoh malam. Teungeut siat. Ék beuet awai. Udeb lam keuadaan teuikat sabe. Kalau mangat udeb lam dayah hana soe aneuk miet nyang item woe. Kalau mangat udeb lam dayah nyoe hana mandum, hana aneuk miet nyoe ibu bapak ilakée woe bak mak tanyoe han. Hék udeb lam dayah. Maka di ketika tanyoe tateupeue hék udeb lam dayah ibu bapak, guru yang mengajarkan juga. Hei, kan lagée nyan. Jadi walaupun demikian, cobalah dari limong, enam atau tujuh aneuk tanyoe, coba intat u dayah, siapa yang paling kuat mentalnya dalam menghadapi keadaan di dayah. Intat u dayah. Sebab nyoe aneuk-aneuk tanyoe jinoe. Nyoe kakak ibu-ibu tuan ban bandum. 20 thon ukeue, 30 thon ukeue keadaan agama di Puni, di Banda Aceh, bahkan di Aceh nyoe ibu bapak, tergantung bak ibu bapak malam nyoe. Meunyoe ramé aneuk awak nyoe nyang intat u dayah, insya Allah agama akan berdiri sampai Nabi Isa nanti turun. Tapi kalau seandai jih beu-o dayah intat aneuk u dayah, tapeujeuet-peujeuet ju lagée nyan, siapa yang memimpin agama di masa yang akan datang? Makanya cobalah, paksa biôh. Kamoe hana péng teungku, meunyoe hana péng taintat bak dayah rayeuk, taintat bak dayah ubit. Pakon ma jinoe pesantren ka pakai-pakai péng teungku. Gobnyan jameun kan watée jameun lôn dilée hana pakai-pakai péng teungku, taintat tu aneuk geuseumeubeuet jih lé teungku. Jameun. Man hana sama teungku jinoe ngon teungku jameun, teungku, kon teungku jinoe hana sama ngon teungku jameun. Peucit ureuëng tuha jinoe hana sama lé ngon ureuëng tuha jameun. Oi, lôn beuo teungku, lôn hai kuai intat-intat jok-jok péng teungku. Meunyoe hai awak nyoe jok péng, yak peupah aneuëk kamoe peurunoe umpama jih, kan? Peurunoe keudroe, ék peuhan. Hana unsur paksaan. Cit teuh peurunoe aneuëk nyoe, ék peuhan. Ilôn lôn yakin, 100% han. Tapi brat yakin lôn, aneuëk TPA, aneuëk TPA leubeh carông aneuëk tanyoe ngon tanyoe. Yakin lôn. Tanyoe sifeuet 20 kadang hana apai ngon dalil. Tapi aneuëk tanyoe ya apai. Doa tamong WC aneuëk tanyoe jeuet, tanyoe meuka tasipak pintoe tamong ju. Nangis na Allah dalam kata biak buka kata nangis na Allah mi Allah bum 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 bum. Selesai. Ya kan? Pajoh bu tanyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah keudah hana tupat takheun. Tapi aneuëk tanyoe jeuet, siapa yang mendidik? Guru-guru mereka. Ya kan? Maka nyoe ibu bandum bandum. Kalau seandai lam kitab I'anatut Talibin nyang geukheun peue? Wajib bagi setiap orang tua yang pertama sekali memberikan ilmu kepada anaknya untuk mengenal Allah, maknanya ilmu tauhid. Mengenal Rasulullah, yaitu ilmu tauhid. Kemudian ilmu ibadah, ilmu fikah. Kemudian ilmu adab, ilmu tasawuf. Tasawuf nyoe adab, etika. Baik etikanya dengan teman-teman orang tua maupun etikanya dengan Allah. Nyoe nyang wajéb tapeurunoe bak aneuëk phon. Soe Tuhan kah? Allah. Soe Allah nyan? Tuhan lôn. Na Allah? Na. Itanya mungkin, na teupeue. Dalil na Allah peue? Pokok ina. Kon nyang keu dalil peue? Pokok ina. Keu lagée nyan. Walaupun barang gaki nyan kaseb, tapi aneuëk tanyoe nyang peurunoe, nyang dipeurunoe lé gurée-gurée di rumoh beuet, abéh ngon dalil. Jeuet ngon dalil. Geutanyoe hana abéh jeuet. Tapeurunoe, wajéb peurunoe bak aneuëk nyan phon. Tauhid. Si Aqaid 50 tanom lam dada aneuëk tanyoe. Kalau kana Aqaid 50, yakin keu awak nyoe kakak. Meunyoe kana Aqaid 50 lam baten aneuëk tanyoe, itulah modal dasar untuk membentengi mereka daripada nantinya na ureuëng nyang ganggu akidah aneuëk tanyoe di masa yang akan datang. Meuulang kali lôn sampaikan, mungkin meunyoe mantong tinggai di Puni, ya biasa-biasa mantong tanyoe dek. Tapi ketika kita keluar nanti kota-kota besar, kuliah tanyoe di Medan, tajak duek tanyoe di Jawa dan lain sebagainya, di sana masih banyak orang yang tak senang dengan kita Islam. Ipakat tamong tanyoe lam agama awak nyan hana item, pakon itu peue? Sebab lam agama tanyoe ureuëng Islam nyoe na istilah fanatik agama na ni. Jinoe kakak ibu kon miet aneuëk ureuëng Aceh jeuet keu pendeta. Kon miet. Kenapa? Karena minimnya ilmu akidah. Watée itanyong ngon pertanyaan-pertanyaan syubhat, oh ju, soe Tuhan kah? Allah. Peue bukti na Allah? Pokok na Allah. Meunyoe na Allah, pat Allah? Pat Allah, ada meureumpok. Kon nyan ujong nyan, pertanyaan-pertanyaan yang syubhat yang di mana hana tauhid mutakallim dalam batin, bagaimana cara dia menjawab? Tapi meunyoe tanyoe na mangat. Na Allah? Na. Peue bukti na Allah? Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard wa ma bainahuma. Allah nyang peugöt langét ngon bumoe dan asoe nyang na lam keuduanya. Bukti na Allah ngon akal? Na alam. Hana mungkin teudong saboh rumoh meunyoe hana tukang. Hana mungkin teudong saboh rumoh meunyoe hana tu. Oh, berarti alam Allah tukang peugét, soe cit peugét, ayah kah peugét? Nyang gasa that teungku. Akidah cit meunan ijah hana bisa tawar-tawar. Meunyoe na Allah, pat Allah. Aneh itu, oh. Allah itu bersifat dengan qiyamuhu binafsi. Allah berdiri sendiri. Allah tak butuh kepada tempat. Mudah hana dijawab. Hana cocok pertanyaan pat untuk Allah karena Allah tak butuh kepada tempat. Sesuatu yang cocok dengan yang pat, yaitu sesuatu yang na tempat. Contoh, nyoe, pat peuduek pot bungong, ikeue pentas, pentas tempat. Pat boh lampu, ikeue tempat. Pat peudong Honda, lam rumoh, rumoh tempat. Sesuatu yang butuh kepada tempat baru cocok pertanyaan pat untuk sesuatu, sementara Allah hana butuh kepada tempat. Toh dalil Allah hana butuh kepada tempat? Allah bersifat qiyamuhu, innallaha ghaniyun 'anil alamin. Allah itu terkaya, tak butuh kepada alam. Toh alam, ma siwallah, selain daripada Allah alam. Ngong alam donya, alam kemudian nyoe alam teuratah, alam lampu, alam cicém, alam udara, alam langét, alam bumoe, alam, alam, alam. Berarti Allah hana butuh kepada alam. Allah kon dikeue, kon dilikot, kon toe, kon jiôh. Allah kon dineun, kon diwie, kon diyueb, kon diateueh. Allah kon lam alam, kon di luwa alam. Mapa cit Allah, Teungku? Hana cocok pertanyaan pat untuk Allah karena Allah tidak bertem. Kon nyan jih. Kemudian lheueh nyan peue wajéb tapeurunoe bak aneuk, yaitu ilmu fikih, lheueh teupeue soe Tuhan. Dia tahu cara menyembah. Nyoe lakée meu'ah keu ibu malam nyoe. Lakée meu'ah. Ramé mantong tanyoe aneuk ureuëng Aceh nyang tem seumayang, tapi tak sedikit daripada kita malas mempelajari tentang ilmu salat. Ramé tanyoe mantong seumayang inoe. Tapi seumayang tanyoe kon lagée geuatur lam syariat. Ayat seumayang jeuet watée gadih tanyoe dilée, ngon nyan tapeujeuet-peujeuet. Hana bisa. Sebab lam syariat tanyoe nyoe, na dua ureuëng nyang hana dikira seumayang. Pertama, nyang hana dikira seumayang, yaitu ureuëng nyang hana seumayang. Ma hana seumayang, peue dikira seumayang? Cit hana seumayang ju. Yang kedua, ureuëng nyang seumayang, tapi dia melakukan salat tidak sesuai dengan syarat dan rukunnya. Syarat ngon rukun hana peduli. Kemudian syarat seumayang hana muphom, rukun seumayang hana muphom, ngon nyan taseumayang. Walaupun hék tapula pingkui, agama tak menganggap kita sebagai orang yang salat adanya. Makanya ibu-ibu, nyoe pesantren tu, di majelis taklim, ajak gurée tanyoe, ustazah tanyoe, yue peutupat ayat seumayang tanyoe. Yue peutupat cara berwuduk tanyoe. Untuk peue, Teungku? Supaya kita dianggap sebagai orang yang salat adanya. Bah biôk tanyoe beramal, tapi sempurna. Untuk peue le amalan, tapi boh keutupông mandum. Bah dua boh tapeusapat, tapi boh u na soe na i. Dah saboh moto 300 tapeusapat, 300 pekak tamé, boh u. Keutupông mandum. Hana manfaat. Lagée nyan. Biarlah sedikit kita beramal, tapi sempurna. Maknanya, cukup syarat dan rukunnya. Nyang na tapeubuet, seumayang limong watée. Sunat, hana, Teungku. Bah keu lagée nyan, daripada tabeudôh teungoh malam, duha dan sebagainya, tapi ilmu seumayang kita tak mengerti sedikit pun. Kan teuka tueng seumayang. Makanya, nyang tanyoe tueng seumayang, le peugah lipstik. Padahai dua merah bibir ini wajib terkena air. Ayat seumayang, na rukun qauli, na rukun fi'li. Yang itu kita mesti mengerti. Nyan lakée meu'ah kakak, nyan sebab pakon masalah nyoe lôn bahas nyoe. Masalah tanyoe hidayah inoe. Kita ingin aneuk tanyoe beujeuet keu ureuëng nyang malém, kita tak mau membenahi diri kita. Maka sigoe-goe jo, cu jo sigoe-goe. Nyoe bapak, ibu-ibu, woe inoe teuk ujoe tanyong bak lakoe tanyoe keuneuk-keuneuk éh, keuneuk-keuneuk éh. Ci ayah hai tadeungoe Fatihah lôn sigoe ék tupat. Cu jo tes. Bahkan tanyoe nyang peurumoh teungku sekalipun ujoe tes. Ma teungku tu kutes, ku kutes. Inong lôn, ma inong gob kutes. Beungéh lakoe bak lôn. Coba kau baca. Di cara jih peurunoe inong bèk kaluar ateueh jih malée. Nye, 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 gitu. Bèk kaluar ateueh jih, takheun ju. Kutumbok tu. Mulai dari Al-Fatihah. Kemudian lheueh nyan tahyut. Bagaimana cara memasukkan niat, qasad, ta'rad, dan ta'yin. Karena itu niat. Kiban takbir yang benar. Itanyoe meunyoe rukun fi'li, ibu bapak, mandum jeuet. Berdiri tegap, kemudian lheueh nyan rukuk, timang, sujud, bereh. Tapi yang terbaca di lidah, adakah sempurna? Yang terbaca di hati ketika niat, adakah itu benar? Nyang peureulèe tapeutimang. Nyang peureulèe tapeutimang, kakak. Nyan dua uroe teuk maté tanyoe hana trép lé. Kon awak nyoe lôn tamah cit. BMKG peugah dua uroe teuk gempa. Nyan ék tsunami. Kan dah selamat nyoe. Ujilah, dalam sisa usia kita, dalam sisa watèe tanyoe mantong udép, bang, coba berusahalah untuk memperbaiki amal ibadah. Diri kita, kita perbaiki. Coba tengok kalian. Tuboh awak nyoe, awak nyoe peugèt, beugèt-gèt, pakai skincare kalian. Pakai lulur kalian, cantik nampak kalian, tapi batin ketika beribadah tak ada. Ya, ya. Coba sigoe-goe, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe tuboh kupeulagak, seumayang lôn peulagak cit." Lagèe nyan jih beuna sifeuet nyang padahai. Nyan nyang wajéb. Kemudian lheueh nyan toh lom, wajéb tapeurunoe bak aneuk. Ileumèe tasawuf, gimana cara makan yang benar. Nah, biu-biu. Bèk lagèe nyoe. Karena teutinggai huköm. Lhèe boh suek, habéh. Meu'en aduk lagèe aduk sumèe ni, lipah kuah. Cutiek eungkôt, culok bak teungoh, teugon biôk. Nyoe siblah, nyoe siblah itu. Pas lagèe bak gunong Geurutée dah. Nah, baru. Dudoe nyoe. Bèk meukarat-karat that. Slow that, tak tanyoe, ah. Slow bang, ah. Tak slow aja. Lambung nyoe ubit, watèe itamong rayeuk, ah, gumbong lé. Nyan, slow aja, slow, ata tanyoe. Nyang na ikeue tanyoe ata tanyoe. Hana soe beurani cok, cok péh ngon jaroe. Slow dong. Nyan jih. Lagèe nyan cit di rumoh peue takarat lé di rumoh. Slow dong. Na nyang teuka bujok. Ceumeukaok, ceumeukaok. Dub nan tasa. Angén-angén hana teubiet lé. Payah tulak ngon ie. Cuba slow dong. Slow. Nabi tu makan pakai tiga jari. Nabi makan pakai tiga jari. Tiga jari. Peue mantong geupajoh lé Nabi lhèe jari. Kelingking jari manis tu tak terkena makanan. Itanyoe bak uram tapak jaroe meulabu. Iék, iék bu keunan. Maka keuneuk seutôt Nabi kalau ya tiga jari. Tapi ingat, kalau taseutôt Nabi pajoh hana bisa ngon tiga jari. Sebab beda Nabi ngon tanyoe. Nabi geupajoh makanan tiga jari itu apa yang beliau makan? Roti, kurma. Itu yang beliau makan. Lagèe tanyoe ibu bapak kuah meusantan, hana bisa lhèe neuk. Nyang meunyoe lhèe neuk, ilôn seutôt Nabi, ilôn pokok seutôt Nabi, tiga, seutôt tiga, seutôt tiga. Ujoe geupajoh kuah meusantan ngon lagèe nyoe? Seupôt tapajoh beungoh singoh lheueh. Hana bisa. Jadi kiban cit teungku, meu'en ju peuet. Meunyoe hai patéh peuet culok limong. Iji lagèe bak jalan tol cit. Agak meukarat ngon lhèe, culok peuet. Ya nyoe. Payah ngon peuet glu bacut, culok limong. Nyang bèk peuet teugon. Ya nyan. Cobalah. Biôk-biôk slow, dikunyahnya enak. Gini. Dah ya? Kayak gitu. Cobalah pajoh bu lagèe nyan. Dak lhèe neuk, peuet neuk, limong neuk jeuet. Tapi cuman ingat, hana bisa lhèe neuk jaroe. Enti tanya fanatik, fanatik buta tu mah. Ilôn musoh seutôt Nabi. Bagaimanapun seutôt Nabi, lôn peue hana peubuet Nabi, nyang kupeubuet ilôn. Meunyoe hana peubuet Nabi, hana kupeubuet ilôn. Habéh nyoe ba? Sebab keadaan Nabi di Arab beda keadaan tanyoe inoe. Nabi pajoh makanan ngon jaroe, tanyoe inoe na ngon sendok. Ilôn han ngon sendok. Ingat bang, tanyoe inoe na makanan nyang musti tapajoh ngon sendok, hana bisa ngon jaroe. Tapeusan bakso ngon jaroe. Habéh nyoe. Model mak ju bakso gajah, aku ngah, keungah, keungah ju. Igoe ikalon tanyoe, umak anco dak gobang oh. Mana kan? Pakai sendok, teugon ngon garpu, teugon biôk-biôk. Ijih na nyang musti ngon sendok tanyoe. Jameun Nabi hana sendok, teungku kon hana sendok jameun Nabi. Keadaan tanyoe di Aceh ngon di Arab itu jauh berbeda. Jauh sekali bedanya. Pajoh. Nyan, kanji kacang ijo, peue nan nyoe? Bubur, ngon jaroe. Wak puan nar nyoe. Nyan pakai sendok. Pajoh mi kuah ngon sendok. Bèk enteuk peue? Pelayan, sendok pinah. Bang, peue pajoh bang? Seutôt Rasulullah. Modern weuek yo, yo. Nyan kon seutôt Nabi, seutôt Iblih. Hana bisa. Na masa-masa bisa taseutôt Nabi rot makanan, meumakan sesuatu. Na nyang memang hana bisa taseutôt. Nabi pakon meumakan pakai tiga jari? Karena ibu bapak, pakon pakai tangan Nabi makan? Di ujung jari kita ini, baru-baru ini baru tahu kita apa? Ternyata di ujung jari kita terdapat bakteri yang baik, yang bila terkena makanan, makanan cepat membusuk. Nyoe bak ujung jaroe. Maka untuk usus kita sehat, makan dengan tangan, bèk cicik ék ngon sendok. Ngon sendok. Pajoh bu bèk ngon sendok. Kecuali bu goreng. Bu biasa bak warong bèk pakai sendok, ngon jaroe ju. Tumok ju. Bagaih selesai bu. Pakon? Di ketika tapajoh keunong jaroe tanyoe, bu nyan cepat membusuk, usus tak terlalu berat. Até iweng langsung slow. Slow. Nyan teukeudi nyang kabat. Nyang meunan lagèe nyan hana lé ju. Makanya ureueng sakét usus yang cocok makan nasi jangan pakai sendok, peucit pakai tangan. Ci kalon bu di rumoh tanyoe meunyoe takeunong ngon jaroe, oh, bagaih basi bu kan? Teumon bu meunyoe keunong ujong jaroe, bagaih basi kan? Cepat basinya. Pakon? Karena na bakteri yang baik bak ujong jaroe tanyoe yang cepat membusukkan makanan. Maka makan pakai tangan. Tapi ingat, lé lôn peugah bunoe, tak semua makanan tanyoe di Aceh bisa memakan pakai tangan. Nyang pakai sendok, geuh nyan jih. Iji kalau na rosah, cok rosah, kalau hana bèk. Lagèe contoh gok peugah lagèe nyoe, toiek sarang dong peuubat syaitan. Nyan dukun toiek sarang dong peuubat syaitan na. Nyan bagi agam-agam lé adik-adik. Nyan toiek sarang dong. Nyan syaitan iteun plôk aqua, plôk aqua syaitan, kon plôk aqua tanyoe. Ipuwoe, untuk pat nèk nyang sakét keunan iuet. Nyan. Pak kacok, oh, laén dak bèe puni. Kena cucui. Laén dak bèe kau, bali baju jengkol nèk. Nyan iblih nyang sakét, syaitan nyang sakét nyang keu ngon ié ureueng sarang dong nyan. Maka dong ié sarang tinggong. Tapi na masa tanyoe bang hana bisa tatoiek sarang tinggong. Toh contoh, tanyoe itilép lé bui. Sakét ié, tatinggong. Di mukubang bui di tanyoe. Jadi kiban cit teungku meunyoe itilép lé bui sakét ié, bèk lé tinggong sarang plueng ju. Bak meurujoh-rujoh ju ban saboh alam ah. Iji na rosah droe tanyoe. Na keuringanan. Ya nyan. Tanyoe pakai siliwuli keutat. Tatinggong. Abéh. Kut nyan jeuet tacung ka taseumayang mantong. Ih, na masa-masa. Nah ya, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Ajarkan kepada anak itu ilmu tasawuf, etika, adab, cara berbicara. Betapa banyak seorang suami tak beretika ketika berbicara dengan istrinya. Pakon? Karena hana didikan tasawuf. Betapa banyak seorang istri tak baik kata-katanya kepada suaminya. Pakon? Karena hana tasawuf. Tasawufnya ibu bapak adab, etika. Itanyoe mandum raya su tapi na style. Nyoe ngon soe lôn marit, meunyoe ngon aneuk, kajak beuet. Hai tem. Kah jak beuet. Hai tem. Kajak beuet, bang. No, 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 no. Kajak beuet. Iji na setelan iji. Ketika ngon lakoe ngon inong lagèe nyan cit, na setelan. Ndak u saboh, bang. Dideungoe, bang, u sundak saboh. Hana jih patéh, bang, u sundak. Ai tu jih. Nyan hana bisa jih ka, bak leubeh rayeuk su tanyoe ngon su lakoe bèk. Lah, hana guna deungoe tu, hana guna deungoe. Hana guna deungoe bak bèk. Oh, awak nyoe keuneuk teunak lakoe, teunak aju, na lakoe lôn. Teunak aju. Pèh-pèh bintéh, pèh-pèh aju. Tapi ingat, suatu saat kalian akan menyesal di kemudian hari. Ingat itu. Dah. Tawoe bak persoalan dasar kita tadi. Nah, maka nyoe ibu bapak, ayo intat aneuk bak dayah, intat aneuk bak dayah. Tanyoe peureulèe. Sebab nyang biet-biet terdidik, nyang o-o carông mendidik, nyang keuh watèe dayah. Ada guru-guru anak-anak kita yang akan mendidik mereka dan akan menerima segala keadaan anak-anak kita. Keubukti toh, ramé aneuk TPA, ramé aneuk pesantren leubeh carông daripada mak ngon ayah. Nah, geuh nyan. Nyan itu menandakan apa? Bahwa mereka terdidik di sini. Dah, itu yang kedua, dak jeuet bèk jok barang nyang hareuem bak inong teungoh meungandong. Jangan sekali-kali kalian berikan. Peuteun. Nyang keulhèe, bèk teunak inong teungoh meungandong. Pakon, meunyoe teuga tadot tateunak inong teungoh meungandong, nyoe batat tungang aneuk watée lahé. Ya kan? Tanyoe beusadar adék nyoe, adék-adék nyang ban-ban meukawen deh. Tanyoe beusadar. Ureuëng inong nyang teungoh meungandong ngon inong nyang tateupeue dilée gohlom meungandong itu jauh berbeda. Ji meunoe ji. Pakon nyoe sabe-sabe lôn sampaikan, hana biôk ureuëng inong keunong taleuek bak lakoe karena tak mengerti. Iji ureuëng inong teungoh meungandong nyoe na bawaan daripada bayi. Na bawaan droe, nyek-nyek biôk. Cit lagée nyan rata-rata. Na nyang ureuëng inong teungoh meungandong ai ji beuo. Beuo. Keu ôn paku ai croh-croh, keu ôn paku, ôn paku barô ai croh, uroe nyoe, uroe nyoe ai croh teungoh beungoh. Lagée nyan ji. Ka ceukang ka ôn paku. Dia mata buka sangai nyan ji, anak ka tagun tumombu, anak ka boh tumombu, ka ala je nyan dong, ajen dong, apa jo jui ke. Ka ceukang dak okap beutiga riuk ke. Nyang kadang ilap dan nyoe tu. Nyoe memang bawaannya itu malas. Na kadang-kadang sidroe ureuëng inong teungoh meungandong hana bisa ibeudôh. Nyan tanyoe beumaklum. Nangka nyoe teuga watée ka meungandong ka hana bisa ibeudôh, ban ibeudôh mumang lé, teuéh lé lom. Ibeudôh biôk, teuéh lé lom. Na nyang lagée nyan, nyan kon siat kadang trok lhée buleuen. Pajoh putéh, nyang itam putéh. Nyang putéh ijo. Cit na model lagée nyan. Di sinilah peran seorang suami mesti sabar. Na nyang seubahagian ureuëng inong watée meungandong benci keu tanyoe lakoe, na cit. Ha, ikalon tanyoe lakoe beu-beu até i. Nyang banci tanyoe kon nyan lakoe droe, ha, ikalon lakoe gob jeuet. Inan geutem sakét até tanyoe. Ban tawoe tanyoe rumoh. Bék éh na. Éh yuk. Jeuet ku éh yuk, hana masalah deh. Bék beu-beu até gob. Nyoe watée kheun lagée nyan kiban tanyoe. Bék tabalah. Bék ka meugadah. Enteuk ujong jih tadok jih enteuk kon aneuk tanyoe nyang jeuet keu efek sampingnya. Maka oleh karena demikian kakak-kakak, ibu-ibu, nya ya, abang-abang, bék dot inong teungoh meungandong. Jaga dia baik-baik. Dah. Yang seterusnya apa Teungku? Sampai pajan bék tadot inong Teungku? Sampai aneuk tanyoe lahé. Di ketika anak kita lahir, kalau bisa, cit bu bisa, yang mengazankan aneuk nyoe bék ureuëng laén bah tanyoe, ayah. Suara seorang ayah yang didengar oleh anak kandung kita sendiri lengket bak hati aneuk tanyoe. Nyang kunci bang ya. Azan ju aneuk tanyoe. Lôn hana carông azan Teungku. Meurunoe. Mandum tanyoe aneuk ureuëng Aceh carông azan, cuman nyang na kadang teuk ragu. Nyan dong. La Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la, asyhadu anna, asyhadu anna, asyhadu an la. Deungoe meunasah, asyhadu an la teugogo, asyhadu anna teugogo. Ina nyang na ragu dah nyoe. Kenapa? Azan je. Kalaupun salah tapeuazan aneuk hana iprotes lé aneuk tanyoe, yakin keu? Azan je. Bah tanyoe ayah, bék telepon gob laén. Pak kah jinoe dek, di pesantren bang, kawoe rumoh siat jeuet, pakon, kajak u puskesmas siat, kak kah ka meulahé saboh teuk. Ka peuazan siat bang, kuto dak bajée. Bék ngon kuto bajée alasan. Tanyoe jeuet keu ayah odek beumeuragam. Ban takalon aneuk tanyoe ka lahé, ka bu. Pakon pak, kulok buatan. Indak ko pak, mau laén, nyang keunoe lôn. Bapak atau ayah hai. Ubit, dak ubit di ayah hai. Ku meucé rayeuk baju keu ayah, bak awai lom. Mana ku buatan? Tanyoe pun meuragam tanyoe. Bék tanyoe jeuet keu ayah lebai. Nyoe ka pak, aneuk apak, ka lheueh meupeumanoe pak, apa Taala, bu, bék lé lôn, bu, lôn liweue kuto bajée kuto ibu, lôn ju peuazan samai cit, bu. Oh. Bék lagée nyan. Tanyoe cok, peuazan. Salah Teungku, hana masalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau lagée nyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ragu. Asyhadu an la, asyhadu anna. Asyhadu an la, asyhadu anna. Nanti ureueng kamari nyoe kon. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hana protes dia nak tanya pi. Hana yakin banyak. Asyhadu an la ilaha. Hana. Ideungoe oleh aneuk dia. Iterimong apa adanya. Paléng lah maté aneuk tanyoe, paléng, paléng. Alah, ya Allah, ka nasib lôn nyoe meurumpok ayah. Nyan tu. Azan hana tupat, ya Allah. Paling latih ni tanyoe. Tanyoe beujih. Ilôn brok dak su lôn teungku, hana peureulèe gèt tapeuazan aneuk. Iji kon peuazan aneuk hana mesti pakai irama jih. Ya, itu itanyoe. Iji kon peuazan aneuk, kon tak apa seuhap hop keunan. Hantom ijok mikrofon bak meuseujid, bak meunasah, tak keunan dek apa beungèh doa kon. Ban lahé aneuk nyoe ka deungoe yah azan, i meuseujid di meunasah maté hai jok mi bayai pike dawa aneuk jih azan nyoe ka deungoe yah azan. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna. Allahu akbar, Allahu akbar. Hana payah. Meunyoe lagèe nyoe ta-azan, abéh azan, abéh umu. Teukeujot. Iji peuazan aneuk slow dah. Slow, relax, enjoy. Nyan peuazan aneuk. Ya, ya. Nah, ya. Kayak gitu dia jadi. Lôn brok dak su kiban teungku, anco dak su lôn teungku, bèk lôn bèk ureueng laén deungoe, lôn keudroe nyang azan lôn yo teungku. Kiban teungku, lôn malèe lôn peuazan, nan mak tuan lôn inat, geuh nyoe. Itanyoe kama persalinan kon luwah. Cok aneuk tanyoe mè ho laén. Tapeuazan bak basa go keudeh. Nyoe ka pak gèt, cok aneuk tanyoe. Ho pak mè kujak peuazan. Inoe laju pak bèk inoe. Maté mandum tu. Ka bak basa go keudeh. Peuazan bak basa go deh. Kalon cit u likot na itutot lé tuan tanyoe peuha. Enteuk teungoh mangat ta-azan ka idong tuan tanyoe ka tanyoe maté. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe ka peukem boh nyoe keu nyoe pun yah azan. Kadang nyoe keuneulheueh. Hantom yah azan tu udép ya. Allah. Mam nyoe lagèe nyoe tu wan cu. Mak tuan nyoe deungoe keunan jih. Kheun bak inong nyoe, "Rasa mak na ureueng tarek nyawöng." Nyoe kon. Boh tarek nyawöng, boh tarek pukat, lanjut. Bèk peduli. Kalau aneuk agam peuazan rot ngon peuiqamat rot wie, kalau aneuk inong peuiqamah mantong. Iqamah turi kan? Qamat, qamat. Qamat nyang keu iqamah. Bak na cit gob tu. Baca Fatihah sigoe, na carong tu. Alhamdulillah, alhamdulillah jeuet tu. Mai kon a dia tengah a, a, a. Nyan tu. Itu, kita azankan anak kita. Dah. Setelah itu apa, Teungku? Kalau tapeuazan aneuk Teungku, jok bak mak ai, hana peue-peue lé, ubit dak mantong. Lheueh nyan baru taboh nan aneuk. Sigohlom boh nan aneuk cukôp ôk aneuk. Na cukôp ôk, na cukôp ôk. Cukôp ôk aneuk nyoe ibu bapak uroe keutujoh setelah hari kelahirannya, uroe keulapan. Nyang paleng lagak. Cukôp ôk aneuk. Inoe nyang cukôp ôk aneuk miet inong peue agam? Inong. Sama ngon ideh inong cit. Nyang seuharusnya tanyoe agam cukôp bang. Pakon icok lé awak inong? Karena jaroe awak inong leumbut. Jaroe tanyoe gasa, nyan leumik, takot teupuli. Lagèe beuputek nah. Tanyoe maté rasa jaroe tanyoe bang. Tidak gusuk aneuk tanyoe, lé oh tagusuk lé kon. Meunyoe mak ai tukang gusuk teungeut, meunyoe tanyoe tukang gusuk jaga lagèe tagaro. Lé peue-peue tamat. Gasa, gasa. Kon jaroe awak nyoe lôn sama cit. Boh ungkong na inan, boh iblih na inan, dumpeue na inan. Mai tanyoe ureueng keureuja, brat. Tamat tukang cukôp, ôk aneuk miet lagèe boh putek jeuet enteuk. Teupuli. Kai ureueng inong. Kalau ideh Labuhan Haji, bu kon. Ôk nyan lheueh geucukô nyan geupasoe lam boh u muda. Inoe lam peue pasoe? U muda cit. Tamè. Lôn pike kan 8 jeuem jak hana tamè lé. Tamè. Pakon lam boh u muda geupasoe, pakon hana lam kueh bolu? Kan? Pakon hana lam boh-boh peue laén, lam boh giri, lam boh jeruk, lam boh peue laén lah, pokok jih kan. Tubôk boh giri, lam boh giri. Kenapa? Karena nyoe tafaul. U muda nyoe ibu bapak mampu dipeupuléh ureuëng nyang teungoh deumam. U muda nyoe mampu dipeupuléh ureuëng nyang teungoh seuuem dalam. U muda nyoe mampu dipeupuléh grah ureuëng nyang teungoh grah. U muda nyoe mampu dipuwoe keuadaan tuboh sidroe ureuëng nyang ka leumoh-leumoh alang. Nyan tafaul. Sama lagée siram kubu. Siram kubu uroe raya nyan tafaul cit. Bismillahirrahmanirrahim. Saqallahu tsarahu, barrallahu mazja'ahu, wa ja'al jannata mustaqarrahu wa maswahu. Lagée siram kubu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Nyan tasiram ngon cerek jai ibu bapak, nyan kon duek tapeuleupi ureuëng lam kubu. Meunyoe tapeuleupi han sép saboh cerek. Moto peumadam atret keunan. Culok silang keunan buka kran. Bui beudôh tuleueng watèe barô leupi. Nyan tafaul di mana ie nyoe mampu dipeulon apui nyang teungoh hu. Ie nyan mampu ibu bapak dipeupuléh grah ureuëng nyang teungoh grah. Ie nyan mampu dipeupuléh seuuem ureuëng nyang teungoh seuuem, maka ie ngon ie. Pakon hana ngon apui teungku, ngon ie. Maka ie hanjeuet ngon anoe. Cok anoe saqallahu tsarahu wa barrallahu. Kon ngon anoe. Lagée nyoe cit jih. Nyan tafaul jih keunan. Taharab tanyoe peue? Seolah-olah niet ureuëng nyang tukang pasoe ôk lam boh u nyoe, "Ya Allah, pakiboh u nyoe leupi, ya Allah, dipeupuléh ureuëng nyang teungoh sakét beulagée nyoe keu aneuëk nyoe teungoh teukeudi rayeuk, ya Allah, beumampu dipeuseuleusai masalah droe ngon masalah gob laén." Mampu dipeuleupi até ureuëng chik. Ya Allah, ya Tuhanku, kiban boh u nyoe leupi, ya Allah, beulagée nyoe keu leupi ulée aneuëk manyak nyoe, bék seuuem lagée ulée ayah hi. Ha, lagée nyan. Nyan jih. Ulée ayah hi seuuem, salah ayah hi cok keureudi. Hana ngon peue itôb, ilét lé awak bank seuuem ulée. Ujoe bék tacok keureudi, kok hana seuuem. Itu kan untuk kesenangan sementara, Pak. Kita itu kan, coba, coba, coba. Watée tajak bak dealer, tajak bak tempat-tempat moto, bak showroom, awaknyan tawarkan tanyoe keureudik. Itanyoe kon galak tanyoe watée gob peugah wow. Dia cuman wow nyan dah teumé. Seuuem ulée dah tapike. Emang meunyoe bank-bank ka kupatéh, ét nan. Bank ka kupatéh. Ék bank gantoe moto bank ka kupatéh, keureuja bank hana moto bank gantoe ka kupatéh lom bank. Ét nan sagai kheun, 3 thon seuuem. Hana teuingat dah ya? Nyan dah ya meunyoe ka 3 thon seuuem beungéh bagah. Mutang ka tasagoe. Tabloe han ék tabayeue ék. Maka singoh bék. Meunyoe teukeudi na péng 60 juta, ék nyang 60 dong cok. Hana peue karak nyang 150, hana peue karak nyang 300. Hana mangat taék walaupun ubit su wie, tapi rayeuk su lam pikeran. Leubeh gét taék kijang-kijang jantan na, walaupun asap jih lagée asap keureuta apui. Até taék malam mangat. Ya kan? Mangat taék, jinoe na péng tanyoe 60. Tajak bak showroom umpama jih, "Bang, saya punya uang 60 juta, Bang. Saya mau bawa pulang itu, Bang. Avanza baru itu, Bang. Yang lampunya kayak panjang gini itu, Bang." "Itu 360, Bang." "DP 60, Bang. 300 itu kan saya kredit, Bang. Berapa bayar per bulannya?" Dihitung, "Berapa tahun Bapak nan mau?" Awaknyan kan galak cit jih, rayeuk péng dia. "3 tahun aja, Pak." Dikali juga, gulubung sama dengan tiga-tiga. "Ini, Pak, kalau DP 60, Pak, Bapak tutup, Pak, kan 3.900.000, Pak." Ubit cit ah, hana rayeuk ah. Oke, bungkus. Sithon ék tato. Ilingkeu sithon ka mulai. Itanyoe, Bang, kalau ka meusangkot lagée nyan, Bang, kan? Meunyoe na keunong repe bak pesantren, bak pesantren puput nyan. Dia ka mulai setel. Yeh ukeue kiban. Harapan beuna. Inoe keu talo-talo persaudaraan akan putus inoe phon. Ketika tanyoe hana péng talakée mutang bak syedara nyang tayakin bak gobnyan na péng tapi hana geujok, inan keuh kapreh latih tanyoe, teungoh meukarat lôn, teungoh meukarat kah. Inan ka mulai. Maka leubeh gét taék moto nyang biasa dong. Lahar-lahar ka ratu sut hana masalah, taki puta ban dong ka jeuet. Sebab moto baru ngon moto jinoe sama. Moto baru ngon moto tuha tateugong gahai ukeue cit ijak. Hana icen-cen lagée guda. Sama jih. Leubeh teunang pikeran tanyoe, leubeh nyaman. Ibu-ibu, Kalau ada suami kalian ingin mengambil kredit mobil, Honda, lain sebagainya, jangan kalian kasih izin. Pakon? Kalau seandai jih tajok idin hana ngon peue itôb, iji trok u rumoh bagah beungéh. Sasaran tanyoe. Leubeh gét taék Honda biasa, Mio Sporty nyang asap jih lagée asap pabrik. Tapi mangat tameudeh daripada taék Nmax babah lakoe nyoe lagée nyan. Lagée nyan. Mio Sporty ngon Nmax sama. Mansu agak beda biuk, hana masalah. Kita tarik gas, ukeue cit. Mantrip biuk. Mantrip hana masalah, cit takayoh ngon aki. Tabantu. Nmax keu ban tarik spontan, buk igo. Meunyoe jih, baru ijak biuk. Tinggai kayoh, tulak biuk. Bék peulewat Gunong Kulu. Nyan mantong. Sebab meunyoe tapeulewat keudeh, ha, tron. Ini biasa. Ni ada uang kita 7 juta. Kemauan kita besar. Kemauan tanyoe rayeuk, memang kemauan setiap manusia itu besar. Kon ibu bapak lôn asie, sama. Tapi pernahkah kita berpikir, teukeudi kemauan seutôt kemampuan, maka insya Allah akan aman udeb tanyoe. Tapi kalau kemampuan seutôt kemauan, insya Allah ibu bapak rasa lôn han aman udeb tanyoe di kemudian hari. Kalian yang PNS, berapa lagi gaji kalian di PNS itu? Padit gajinya? Nah, nyang tinggai 100. Nyan tajak peurunoe rumoh sikula, tanyoe na gaji 150 rubée atau 500 rubée teuk. 500 rubée teuk gaji tiep uroe tapeurunoe rumoh sikula. Trok rumoh sikula ka bron nyoe. Potong gitu, be. Haji 5 juta ikoh 4 juta seungoh, di awak bank pih hana utak ko ikoh. Cicil rumah. Geuhnyoe, Bang. Kakak, ya. Nyoe lôn ajak kalian ni, geuhnyoe. Lôn ajak lagée nyoe. Ai Teungku, bak Teungku peugah, Teungku, oh, keu. Mam nyoe kon lôn peugah, soe cit peugah? Han peugah lé awak nyoe, mak kudeungoe lôn. Bék lé tapeugah-peugah ngon malam, deungoe tau. Ka poh 11.30. Nyoe. Coba. Tameu'en kredit bak droe tanyoe. Tameu'en kredit bak droe tanyoe. Tanyoe ék tabloe moto 3 thon, tapakée kredit. Ujoe peuteun moto bék cok ilée takredit bak tanyoe. Rukok bék piep, kredit tu. Pat kredit Teungku, bak tanyoe. Pat tanyoe Teungku, nyang keu tanyoe. Cara jih Teungku, target dalam 3 thon beukuteumé moto, bagi ju. Bagi ju, padit sibuleuen. 36 buleuen bamai Teungku, 36 buleuen bagi ju lôn beuteumé. Berarti sibuleuen lôn beuna kutôb berarti 3 juta. Lagée nyan diteubiet gaji 3 juta culok ju. Ho culok Teungku, ho culok-culok jih. Peuteun siat hawa keu moto 3 thon na. Lheueh 3 thon teungoh bloe cash. Aman. Aman nyoe. Peuteun 3 thon na, 3 thon na kon siat Teungku. Oh, nak subu bagah, peulara tuyul. Jadi kalau tak bagah nyan tak indah juga dia. Terlalu cepat itu tak baik. Butuh proses. Tanyoe gaji 5 juta sibuleuen, 6 juta sibuleuen, sisihkan setengahnya untuk beli mobil atau beli rumah. Kon lagée nyan jih, bloe rumoh. Jinoe dang-dang bloe rumoh sewa ilée. Daripada tabloe rumoh ngon péng kredit tatôb 10 thon. 10 thon hana mangat pikiran dia. Dihantui ke mana saja kita pergi. Hana keureuja. Di ketika tanyoe bang ka mulai meusangkot hana istilah sakét inan. Kita dipaksa untuk bekerja. Sama lagée tameungon ngon. Nyan dak sakét ngon hana sakét tetap mesti kerja. Boleh-bolehlah kalau kalian PNS, tapi kalau kami yang kerja buruh kasar, keunoe ngon lagée nyan, sakét tanyoe bang, awak hana ipatéh. Bu, bék jinoe, Bu, jeuet ka lhée uroe lôn sakét, Bu, anak, nyang Bu, anak tu, Pak, Pak, Pak cok nyan sehat, Pak. Ilôn kamoe hana meuteupeu ngon nyan Pak sakét. Uroe nyoe Pak sakét na kamoe teupeu, até Pak cok nyan sehat. Bulat tak badan Pak nyan? Ai, Pak. Kalau tidak kendaraan Bapak kami tarik. Tapi baca baik-baik juga boleh, cara paksa juga boleh, Pak. Memangat atau dia? Coba. Lôn ajak awak nyoe keunan kalau seandai sanggup. Lôn Teungku kon cit biasa ngon keuredik Teungku. Lôn ka jeuet keu bahan lôn keuredik Teungku. Ka jeuet keu makanan uroe malam Teungku. Wah, na masalah. Tapi ingat, suatu masa nanti, ibu bapak, yang riba tetap akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lheueh meukarat tanyoe di gampông, meukarat lom tanyoe teungoh di akhirat. Itu aja, na leubeh. Ilôn cuman mengajak, patéh-patéh hamba beh. Nyan dong, abeh. Ikamoe peureulèe Honda jinoe Teungku, kiban Teungku. Nyang keu lagèe cerita bunoe cok nyang 3 juta, 6 juta, 5 juta, cok ju. 5 juta, kon 5 juta kan ka teumeung tanyoe, miyueb-miyueb usul lah. Miyueb usul. Lheueh ta abéh minyeuk Teungku, kiban Teungku, bèk teuga tatarek gas. Iji bak gas mandum ah. Pulang sam dong. Ijak-ijak han bak bèk deh, oh hana abéh minyeuk. Ayo. Gaya nyan ji. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dah lah ya. Coba. Ha. Jadi cukup u aneuk. Kon ka lheueh cukup u aneuk, ka ipasoe lam boh u. Tugaih tanyoe ayah cok boh u amplah, cok u aneuk peusahop, kemudian rhah, kemudian adèe. Ka tu cok u nyan pasoe lam plastik, mè bak tokoh meucéng. Na tom tapeubuet, Ibu? Na apa na? Na? Ha, bapak, ka lahé ka keunan ni. Teuk mè bak tokoh meu. Tapi sebagian na. Tokoh meucéng, Pak. Ha. Inoe na tokoh meu, inoe jak, Bang, cuba mancing, Bang, padit, Bang. Oh, céng. Ini apa ni, Bang? U ah, gitu ya, Bang, u ah. 3 gram itu ni. Kalau meuh murni 3 gram padit, Bang. Amai 1 juta 200. Cok balé uk, jok péng 50 ribèe, 1 juta 300, cok péng peubeucah bagi kepada fakir miskin dan anak yatim. Ucapan terima kasih kita kepada Allah karena telah menyelamatkan anak kita lahir. Dub na ramé ureueng nyang berkeinginan mempunyai anak, tapi hana geujok aneuk. Rab lahé, tapi meuninggai. Tanyoe geupeuseulamat lé Allah. Ucapan terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunan. Ha, geuh nyan kakak. Maka ita cuko u aneuk oh bèk umu 6 buleuen ka sadup ngon u ayah ih. Ban tacuko, ban tapasoe lam plastik, ka soe 1 kilo, ka soe, ya soe siaré ya. Tamè bak céng nyoe, oh, soe ikeu lewat meu. U ayah ih pu. Ban icéng nang siteungoh kilo. Teungoh kilo, bang. Teungoh kilo padit meuh murni. Teungoh kilo tak meuseudeukah. Tanyong ureueng hana. Gadai. Maka iban nyan, yu. Teungku meunyoe aneuk miet ban lahé tacuko uk, teungku ipajoh lé bantai uk, teungku. Ai tén timoh. Ijih keu ipajoh lé bantai nyan kakak ibu. Sebab sabe-sabe teuh. Bantai hana babah. Pajan babah ipajoh, pajan bantai ipajoh bak ujong uk. Ma uk aneuk miet meunyoe teukeudi meulinteung sabe tapeu, hana itimoh. Meugeuneuring hana itimoh, sebab sabe meugeuntot, pakai itimoh. Nyan bèk aneuk miet, ya aneuk miet ujong éh lagèe nyan meusitôn. Oh, habéh peue nyang na? Habéh peue nyang na? Nyan ji, cuko ju. Cuko uk aneuk tanyoe umu uroe keulapan, Senin lahé, Senin ukeue cuko ju. Baru lheueh nyan ibu bapak lôn tuan ban bandum, ayo. Lheueh nyan teuk baru tasunatkan, tapeusunat. Sebab uroe ketujoh setelah hari kelahiran suka sunat, tapeusunat aneuk. Sebab hukum peusunat aneuk nyoe dua. Na sunat, na wajib. Ketika umu 7 uroe setelah hari kelahiran, nyan hukum sunat, tapeusunat aneuk. Seutôt Nabi, peusunat Hasan ngon Husein. Geuh nyan, meunyoe umu aneuk ka 15 thon, ka baligh, gohlom tapeusunat, nyan hukum ka wajib. Meunyoe hana tapeusunat, desya tanyoe. Desya. Maka peusunat. Geuh nyan ji. Nyoe ka na aneuk tanyoe ka SMA, ka SMP, ka lheueh SMP, ka gohlom meusunat, hana péng, iban teungku. Iji geuh nyoe peusunat aneuk, hana meucé khanuri-khanuri, dak iji, hôi dokto, dong hôi dokto peusunat, nyan hôi rumoh. Na péng ku, lakèe kureueng tu, ada iko. Nyan jangan ji. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam, Pak. Apak jinoe puskesmas, Pak. Bisa, Pak, singoh dak peusunat aneuk lôn tiep, Pak, inoe di Puni na, Pak. Gèt, cit nyambut lôn di Puni ka ramè ku koh-koh inan. Tanyong ju ilèe, padit, Pak, oh, padit, Pak, sidroe sigoe. Biasa inan kalau ngon laser 1,5 juta, kalau ngon sikin 800, nyoe nyang na péng 500. Nyoe aneuk ka balek. Nyan bèk lakèe kureueng lam HP. Jeuet ju ilèe. Ka trok u rumoh dokto, lakèe kureueng. Iwoe tanggong. Bèk trok bak ayat nyan payah kupeurunoe. Singoh trok menteri tukang peusunat, kon trok rumoh dia. Waalaikumsalam. Ni, Pak. Jok bubur saboh mangkok rayeuk, ha. Kupi pakai susu. Hijab nyan keungkat. Peuhijab lé. Alèh geujép yôh baru duek ikeue nyan. Teuingat lôn, Pak, nyang oi padit dulu. Dia teupeugah baroe, "Padit, kalau ngon laser 1,5 juta, kalau ngon sikin 800, Pak. Ilôn nyang na péng nyoe ho, Pak, 500. Abéh keutiyeue lôn. Ilah daya, Pak. Nyoe aneuk lôn ka balek, Pak, ka wajéb lôn peusunat. Nyang na péng lôn geujok lé Allah Taala raseuki bak lôn 500, Pak. Meunyoe tem Pak peusunat jeuet, Pak, meunyoe hana pih jeuet. Tapi meunyoe hana tem Pak peusunat uroe nyoe, meunyoe geutanyong lé Allah Taala bak lôn teungoh di akhirat, lôn peutudoh Bapak." Urusan lôn aneuk-aneuk, bang. Nyoe kon masalah urusan, bang. Nyoe masalah jih, Pak, nyang jeuet koh Bapak. Meunyoe jeuet kukoh ilôn, jangan kukoh Bapak. Kusadeuk uroe nyoe. Ileumèe nyang ka Allah jok bak Bapak nyoe untuk koh aneuk Bapak. Lôn hana jeuet. Meunyoe tem Pak koh pih jeuet, hana tem pih jeuet. Tapi lôn hôi Bapak keunoe, lôn peudeuh Bapak lagèe nyoe, aneuk lôn ka balek, Pak, nyang na péng lôn ongkoh Pak 500, meunyoe ka keuwajiban bagi lôn. Meunyoe Pak tem koh, alhamdulillah, meunyoe hana pih hana peue-peue, Pak. Sebab pakon? Tiep uroe lôn meudesya meunyoe hana kupaksa lagèe nyoe, Pak. Tapi peue? Kalau hana Pak tem koh, hana Pak tem koh, singoh na peue kujaweueb di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Menteri, itu jeuet hana koh? Latih menteri meungisai ku. Nyang paih cit iya hai takoh. Ka jeuet keu meunyoe meunan, ho yu jih. Di mana-mana je biuk ilai, bagah biuk. Nyoe bagah ho. Kheun bak dokto, bak menteri. Nyoe Pak, walaupun 500, koh 800 boh. Bèk enteuk koh bèk galak até, Pak. Hana leupah Pak teubiet dari rumoh. Biasa kalau seandai dokto item, biasa kalau seandai item. Wajéb, hana beutahan. Teuingat lôn Teungku, ureueng nyang phon meusunat lam donya, soe Teungku? Nabi Ibrahim. Nyang ureueng phon meusunat lam donya. Man jameun-jameun Nabi Adam, Teungku, Nabi Idris, sigohlom Nabi Ibrahim, peue hana meusunat, Teungku? Lakèe meu'ah kak ibu, hana lôn teupeue, sabab lôn hana inan watèe nyan. Meunyoe na lôn, mangat lôn tanyong. Nyoe dah jeulaih-jeulaih, oh. Nyang warid dalam hadis Nabi, ureueng nyang phon meusunat lam donya nyoe adalah Nabi Ibrahim. Nyan sudah sekian puluh tahun beliau berdoa kepada Allah untuk mendapatkan seorang anak yang saleh. "Rabbi habli minas salihin." Nyan nyang geulakèe tadi. "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neujok keu lôn aneuk nyang saleh. Padit umu Nabi Ibrahim geuyue meusunat? Watèe nyan umu Nabi Ibrahim 80 tahun. Kan tiang buet nyoe. 80 thon geuyue meusunat, meuriri ureueng tem. Meunyoe tanyoe bang gohlom na syariat meusunat, umu 80 na ureueng yue, kon tanyoe meusunat, ureueng yue tapeusunat ramé-ramé. Tapi Nabi Ibrahim geuyue lé Allah Taala, "Ibrahim, tuan ya Allah, meusunat, meusunat." Dak 80 meusunat. Meusunat Nabi Ibrahim. Watèe nyan menteri peusunat gohlom na. Dak na menteri, menteri-menteri gohlom meusunat. Cit nyan phon meusunat. Pabrik meudah silek gohlom teubiet. Gunting kulét gohlom na. Nyang keu nyan nyang geutanggong lé Nabi Ibrahim. Makanya saboh riwayat peugah Nabi Ibrahim meusunat ngon patong, ngon kampang, ngon baci. Selesai. Sidroe gobnyan, hana pakat ureueng laén lé. Ma ngon nyan pada pakat gob. Oh, tatak gob-gob tu. Berangkat daripada pelajaran itulah geupeusunat Nabi Ismail umur 13 tahun, geupeusunat Nabi Ishak umur 3 thon. Lagèe nyan, nyang phon meusunat. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ibu bapak, nyoe ka poh 12. 2 jam leubeh kureueng lôn tuan dong dikeue bapak ibu, kadang silap bak lôn marit teupeh até, lôn lakèe meu'ah bri tan meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah, mudah-mudahan aneuk nyang ka geutitipkan lé Allah bak geutanyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh dan nyang salehah, beujeuet nyang bantu tanyoe singoh bak saboh masa, bak saboh teumpat nyang masa nyan seumpit dan teumpat nyan singoh hana bantuan laén selain bantuan aneuk geutanyoe. Hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, jadi jinoe tameudoa biuk nyan tawoe, laén peubuet tanyoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجدنا، لجدتنا، لأستاذنا، ولمشايخنا، لجيراننا، لصاحبنا، ولمن أحب إلينا، ولمن أساء إلينا، ولإخواننا ولأخواتنا، لجميع المسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آخر الكلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.